29 goles en la octava fecha del torneo clausura de Primera División. Fue empate en el norte. Aldo Díaz, el goleador de penal. El primer gol del partido para Tacuarembó ante Sudamérica. Cristian Rodríguez en el minuto 27 aparece solo por el segundo palo y convierte el segundo. Llegará en el segundo tiempo la reacción de Sudamérica. Primero, Fernando Arismendi con ese remate cruzado. Hasta ahí 2-1. Y en el minuto 32, el cuarto gol en el campeonato para Colman, que define por el punto penal. Tacuarembó 2, Sudamérica 2. Victoria de Fénix ante Atenas en el Capurro. Lucas Cavallini, el canadiense, ingresando al área chica con el primer gol del partido para el equipo de Capurro. La igualdad por el segundo palo. Frentazo de Michel Acosta para Atenas de San Carlos. En el segundo tiempo, más goles. Ligüera aprovechará el rebote y de cabeza colocará el segundo parcial para el equipo de Rosario Martínez. El goleador de Atenas de San Carlos, Peraza, de penal. La igualdad 2-2. Y en el minuto 25, otro gol para un delantero extranjero, el panameño Waterman. Gran jugada personal, remate cruzado y cifra definitiva. Fénix 3, Atenas de San Carlos 2. Empate entre Rentistas y Wonders. La pelea el delantero juvenil Bellini y pone el primer gol del partido. Es para Wonders. Nicolás Rodríguez colocará el empate. Golazo de tiro libre. Rentistas 1, Wonders 1. Victoria local en el Francini. Buena combinación por el sector derecho. Aparición de Juan Pablo Rodríguez. Contra el palo la pelota. Se ponía en ventaja Racing ante Defensor. Reacción violeta, corrida de Lozano, remate, palo y gol. El empate parcial, hasta ahí, de Defensor ante Racing. Inicia la jugada Ignacio Rizzo con esa pelota hacia la derecha. La asistencia al medio y sobre la raya, el delantero de Defensor pone el segundo y definitivo. Defensor 2, Racing 1. Empate en el Trócoli entre Cerro y River. Hugo Silveira, el delantero, aparece solo de cabeza y pone en ventaja al equipo albiceleste. Bruno Montelongo, solo por el segundo palo, sin marca. El empate para River Plate. Diego Rodríguez colocará con ese golazo el segundo. Darcenero, y desde el banco saltó Bogosian y de cabeza colocó el empate. Cerro 2, River Plate 2. Domingo por la mañana en Las Piedras, Juventud y el Tanque. Por el segundo palo descuidado, se colocó el colombiano Murillo. Primer gol del partido fue para el equipo de Julio César Antunes. La igualdad de pierna derecha, remate cruzado, el San Lucero Puerari. Juventud 1, el Tanque 1. Gran partido en el Estadio Centenario entre Peñarol y Danubio. Comienza ganando el equipo de la franja con esa definición de Hamilton Pereira. A los 4 minutos se ponía en ventaja el equipo de Leo Ramos de penal. Marcelo Tavares anotaba el segundo para el equipo de la franja. Reacción de Peñarol. Marcelo Salayeta aprovecha en el punto penal y pone el descuento para el equipo de Bengoechea. En el segundo tiempo, en el arranque, gran corrida por el sector izquierdo. El remate de pierna zurda de Diogo. Hasta ahí estaban 2-2, pero en el minuto 21, centro, gol en contra de Valdés. Victoria de Danubio 3, Peñarol 2. En el Parque Central fue triunfo de Nacional ante Rampla. Abre la cuenta el juvenil Barcia, que se anticipa y conecta el primer gol del partido. Luis Machado aprovecha ese error defensivo, el quede de la última zona de Nacional, y pone el empate para Rampla. Iván Alonso vuelve al gol en el torneo clausura de penal, pone el segundo para el equipo tricolor, y en el minuto 33 su gol número 18 del campeonato para el 3-1 de Nacional ante Rampla. Las posiciones en el torneo clausura de Primera División. Dos líderes, Peñarol y Danubio, con 16 puntos. Juventud, River, Defensor tienen 14. Atenas 12, Tacuarembó y Cerro 11. Nacional, Sudamérica, Rampla, Rentistas tienen 10. Wonders 9, Fénix 8, El Tanque 7, Racing 6 unidades. En la tabla anual, Nacional 52, Peñarol 41, River Plate 39, Racing 38, Danubio 36, Defensor
35 en el descenso. Los más comprometidos, Tacuarembó 36, Rampla 54, Cerro 59, El Tanque 63, Atenas y Fénix 64. La próxima actividad, la novena fecha por el torneo clausura de Primera División. Rampla Rentistas, Sudamérica Defensor, Racing Nacional, River Plate Juventud, Danubio Cerro, El Tanque Tacuarembó, Atenas Peñarol y jugarán el martes Wanderers ante Fénix.